Ope denga si begiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, seh me paksana kami i bas ibadah Minggu enda, ngorati sada bagin i bas KataNdu, KesahNdu si Badia gelah ngajari kami kerina, guna ngasup ngantusi dingen meriah pe ukur kami guna ndalinkenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari, gelah ngasup kami jadi pasu-pasu segedang-gedang kegeluhen kami. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami enggo sikap megikenca. I bas AnakNdu Yesus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta bas minggu sekali enda, Jesaya bindu 63, menaken ayat 11 seh ku bas ayat 14, bagenda katana, "I jem teringet bangsa e kempak paksa si enggo lepas, kempak Musa, suruh-suruhen Tuhan nai, janah nina, 'I ja genduari Tuhan si ngkelini pemimpin-pemimpin bangsana i bas lau lawit nari? I ja kin Tuhan si mereken kesahNa si badia man Musa? I ja kin Tuhan si ngelakoken perbahanen si mbelin alu kuasaNa arah Musa? Erbelah ibahanNa lau lawit, jenari itaruhkenNa bangsana arah laut si mbages e, gelah datca gelar si termurmur seh rasa lalap. Arah penugu-nugu Tuhan, perdalanenna paguh desken kuda imbal-mbal janah la pernah tertuktuk. Desken rarasen lembu si igera ku baluren si mehumur, bage me Tuhan mereken pengadi-ngadin man bangsana. Itegu-teguna bangsana, erkiteken si e ermulia gelarna.'" Sibar enda me pengogenta i bas kesempaten enda. Mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan, i ja pe kita ringan i bas kesempaten enda. Ngarap kita gelah kuasa Tuhan enda tetap ngarak-ngarak pusuh peratenta, kegeluhenta, maka ngasup kita ngataken bujur man Tuhan i bas si ugapana pe. Perpulungen si kelengi Tuhan, minggu enda e me Minggu Pentakosta. Artina wari pe-50-ken. Wari pe-50-ken kenca Yesus keke bas si mate nari, ntah pe kenca Paskah. E me i bas wari Pentakosta enda, je me pe si peringeti nusurna Kesah Si Badia, ntah pe Roh Kudus. Perpulungen si kelengi Tuhan, ise kin Kesah Si Badia e? Kesah Si Badia e, e me Dibata. Perpulungen si kelengi Tuhan, maka Dibata e, Dibata kalak Kristen sada ngenca. Tuhan itu adalah Esa. Ya. Tetapi Tuhan e hadir dalam telu wujud. E me Dibata Bapa, si njadiken langit ras doni, Dibata Anak i bas Yesus Kristus, si reh ku doni enda i bas rupa manusia, bage pe Dibata Kesah Si Badia, Roh Kudus, si reh ku doni enda i bas bentuk roh. Gambarna perpulungen si kelengi Tuhan bagi ras lau, es, bage pe ras udara ntah pe embun. Sada nge enda. Tetapi lau enda adi membeku ia sikataken es, jenari adi menguap ia enda sikataken embun. Alu bage sada nge esensina, tetapi lit telu wujudna. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, baik padan si ndekah bage pe padan si mbaru, Dibata kalak Kristen e sada. Maka ningataken Dibata si sada e, Dibata yang Esa. Tapi telu wujudna, e maka ninta Dibata si Tritunggal. Telu wujud, tapi sada nge Dibatanta e. Nah, alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, ola nai lit kalak Kristen ngatakenca, "Dibata kami telu. Dibatanta sada." Tapi wujudna telu. Wujudna telu. E maka, alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, alu pemahamen si bagenda, maka ise kin Kesah Si Badia e? Siapakah Roh Kudus itu? Maka Roh Kudus itu, Kesah Si Badia itu adalah Allah, Roh Allah, kuasa Allah hadir i je. Pertanyaanna, kai kin tujun Kesah Si Badia e? Apa tujuan Roh Kudus? Perpulungen si kelengi Tuhan, Kesah Si Badia e tujunna guna nampati ras nemani kalak si tek. Johanes 14 ayat 16. "Kupindoken man BapangKu gelah isuruhNa penampat si deban man bandu, e me Kesah si naksiken kerna kebenaren kerna Dibata. Naksiken kebenaren kerna Dibata, gelah itemanina kam rasa lalap." Alu enda perpulungen si kelengi Tuhan, maka Kesah Si Badia e, e me Parakletos nina bahasa Yunanina, penampat, penolong. Bage pe si ngajari kita kai si ngena ate Dibata. Orang ia memang Dibata, Kesah Dibata. Jenari tujun Kesah Si Badia e pe ituriken i bas adi ndai si kataken kami ndai e me Johanes 14 ayat 6. Dibata e penampat ras si nemani kita, menuntun kita ndahiken si ngena ate Dibata. Seterusna, Perbahanen Rasul 1 ayat 8. "Tapi alokenndu pagi gegeh asum Kesah Si Badia seh man bandu, janah kam me pagi naksiken kerna Aku man kalak si deban i Jerusalem, i Judea, i Samaria, seh ku belang-belang doni enda." Alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, maka tujun Kesah Si Badia e mpengasup kita jadi saksi Tuhan. Ya, memampukan kita menjadi saksi Tuhan di mana-mana pun, mulai dari Jerusalem sampai ke ujung bumi. Artinya, dalam seluruh aspek kehidupan kita, anywhere, anytime, ya, di mana pun, kapan pun. Nah, alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, Kesah Si Badia e, Roh Kudus itu adalah Allah sendiri, Dibata jine, ya, si lit i bas bentuk roh, i bas bentuk spirit, si la teridah tetapi erkuasa, tidak nampak tetapi berkuasa. Bagi angin, enda me si kataken Yesus man Nikodemus i bas Johanes pasal 3. La teridah, la sieteh ja nari rehna, ku ja ia lawes. Ya. Tetapi bekasna teridah erkuasa. Batang kayu, mobil si galang, adi reh kencang angin tornado dahndu, enda pe banci mbungkar banna batang kayu si galang. Barang-barang si mbelin pe banci banna kabang. Kapal si mbelin pe banci banna ndarat i lawit nari. La teridah, tetapi erkuasa. Bagem si tuhuna Kesah Si Badia e, sebab memang kin Kesah Dibata. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, ise si lit ia bas ia Kesah Si Badia, maka lit bas ia kuasa Dibata si luar biasa. Ya, pertanyaan, uga nge enda carana menghadirken Kesah Si Badia bas kegeluhenta? Perpulungen si kelengi Tuhan, si paling inti adalah erkiniteken ras ketaaten. Sabap labo lit kiniteken tanpa ketaatan. Tidak ada iman tanpa loyalitas. Ya. Nah, e maka asum murid-murid jumpa denga ras Yesus, i bas Perbahanen Rasul 1 ayat 4, nina Jesus man murid-murid, enca ia nandangi terangkat ku surga. Ola tadingken, ya, enda Perbahanen Rasul 1 ayat 4. Ola tadingken kuta Jerusalem, Tapi timailah pemere si enggo ipadanken BapangKu, sue ras si enggo Kukataken man bandu." Bage nina Jesus, ola tadingken Jerusalem, timai. Murid-murid tek man Jesus janah timaina. E maka adi sioge Perbaharen Rasul 2 ayat 1 seh 13, jenda me bas ketaatan, bas kesetiaan, bas kiniteken, ya, kiniteken ras kesetiaan, ketaatan murid-murid e, maka je me nusur Kesah Si Badia i Jerusalem. Jadi ise atena ngaloken Kesah Si Badia? Oge kata Dibata. Tek ras dalanken. Je maka keria nusur Kesah Si Badia. Nusurna Kesah Si Badia i bas Perbahanen Rasul 2 ayat 1 seh 13, teridah je tanda si idah kita, lit je mujizat si luar biasa. Kai e? Erbage-bage bangsa, ya, bangsa orang-orang Galilea, orang Parsia, Elam, Mesopotamia, Judea, Kapadokia, Pontus, Asia, ya, Prigia, Pampilia, Mesir, Libia, Rum, Kreta, Arab, kerina ia siangkan. Ada unity, ada kesatuan, ada siangkan. Jadi, adi Kesah Si Badia reh man kita, ada suatu kuasa si erbahanca kita banci siangkan. Menyatu satu dengan yang lain. Ya. Nah, jenari adi sinen berikutna maka enca nusur Kesah Si Badia pas bagi nina Yesus, murid-murid mampu bersaksi dengan luar biasa. Petrus yang dahulu pengecut, mbiar, ya, tapi genduari ia setia sampai akhir bas kegeluhenna. Mate pe la ia mbiar naksiken Tuhan Yesus. Nah, bage murid-murid si deban. E maka sidah kerina, hampir kerina murid-murid, ya, perpatena labo bagi perpate kalak si normal kal, tapi penuh dengan penderitaan, bahkan lit deba, ya, igergaji, lit deba isalibken ku teruh, lit deba itombak, macam-macam. Ya, tetapi Kesah Si Badia e erbahanca ia megegeh setia sampai akhir. Jadi alu bage, ise kin Kesah Si Badia e? Kesah Si Badia e me Dibata jine, Kesah Dibata jine, si mpengasup kalak si tek man bana guna ndahiken misina, ncidahken kegeluhen si ngena ate Dibata. Nah, engkai maka jelasken kami enda? Alu e maka banci telu bagin ayat Pustaka Si Badia si ioge kita ndai terang benderang man banta. Si pemena, invocatio, Lukas 1 ayat 35. Erjabap malekat nina, "Kesah Si Badia pagi nusur i babondu, janah kuasa Dibata ringan i bas kam, perbahan si e maka anak si ipupusndu e pagi badia, janah igelari Anak Dibata." Invocationta enda, e me perkataan malekat Gabriel man Maria, si ngataken maka Maria kentisik nari natang tuah, dia akan hamil, dan kehamilannya itu bukan karena hubungannya dengan calon suaminya, tunangannya Yusuf, tetapi kehamilanna e, e me mujizat kuasa Dibata i bas Kesah Si Badia erbahanca ia natang tuah, la pe ia bergaul, la pe ia campur ras dilaki. Jadi, enda sada mujizat si luar biasa. Ya, kehamilan tanpa ada pasangannya, tanpa ada suaminya. Dahndu luar biasa. Tapi enda nina malekat i bas Lukas 1 ayat 37, i bas Dibata la lit si metahat. E maka sidah Maria si awalna ragu-ragu, tapi ipetetap Tuhan ukurna, mampu ia ngalaken misi si bagenda rupa, ndahiken misi si bagenda rupa. Seorang tunangan yang hamil tentu itu memalukan kepada tunangan, memalukan kepada keluarga, tetapi misi si bage pe ngasup Maria ngalokenca. Engkai? Kesah si Dibata, Kesah Si Badia mpengasup Maria ndahiken dahin si mbelin enda. Enda me si pemena. Jadi, alu invokasionta enda siidah Kesah Dibata e la lit si metahat bas ia. Teridah arah natang tuah Maria alu la ia ersada ras calon perbulangenna. Tapi Kesah Tuhan si erdahin i je, janah mpengasup Maria ndahiken misi si luar biasa enda. Si peduaken, arah bahan khotbahta enda e me kap Yesaya pasal 63 ayat 11 seh 14. Perpulungen si kelengi Tuhan, enda e me kata pergegeh si ibereken Tuhan arah Nabi Jesaya man kalak Israel si mbaru mulih i bas pembuangen Babilonia nari. Mbaru kalak enda mulih, perpulungen si kelengi Tuhan. Sada sisi meriah ukur enggo mulih pembuangen nari, tapi sisi si deban lit ka persoalen. Kai? Ekonomi lemah denga, suan-suanen lenga turah, kebutuhen melala lit, ya. E maka, lit ka gangguan-gangguan keamanan i bas bangsa-bangsa sekitar, ya, ras persoalen-persoalen si debanna si lit i bas bangsa Israel kenca mulih i bas pembuangen nari. Nah, maka kalak enda enggo mulai agak putus asa. Ya, lemah semangatna i bas ndalani kegeluhen. Ya, euforia, keriahen si ndube ialokenna, adi la kepeken terus iperjuangken, banci kepeken melempem, ya. Nah, i bas situasi si bagenda rupa me maka reh pergegeh Tuhan arah Nabi Jesaya enda ndai, si ngingetken kalak enda kerna Nabi Musa. Tentu alu ngingetken enda atena ate Tuhan guna mereken motivasi man kalak Israel gelah bangkit dari, ya, keadaan yang lemah, keadaan yang kurang semangat, keadaan yang hopeless, tanpa pengharapan. Si erbahanca la ia produktif, si erbahanca ia kurang semangat bas kegeluhen. E maka kai, adi secara ringkas jenda si idah i bas Jesaya pasal 63 bas bahanta enda ndai, maka iingetken mulihi man bangsa Israel, ya, iingetken mulihi man bangsa Israel, kuga nai Tuhan, ya, hadir arah Musa, i ja, i je ituriken maka Kesah Tuhan lit i bas Musa. Ya, Kesah Tuhan lit i bas Musa, si erbahanca Musa ngasup mimpin kalak enda ndarat i bas Mesir nari, taneh perbudaken nari. Luar biasana khusus itekanken i bas bahanta enda ndai, maka Musa si ikuasai Kesah Tuhan, enda ayat 11, maka ngasup ia erbahan tanda mujizat Laut Teberau si terhalang arah lebe, sementara arah pudi musuh tentera Mesir ngayak-ngayak bangsa Israel. Laut Teberau enda ibelah oleh kuasa Dibata arah Musa, arah tongkat, arah kesahna. E maka Israel banci erdalan arah lawit si mbelang. Lawit e jadi dalan, lawit e jadi tembok, seh maka bangsa Israel ngasup menyeberang, ngepari Laut Teberau seh ku bas tujun. Selamat ras mejuah-juah kerinana. Jenari sekaligus ka laut e ka ipake Dibata nguburken, munuh kerina musuh-musuh. Jadi sangat luar biasa Kesah Tuhan erdahin arah Musa, seh maka Laut Teberau pe yang tidak akan terpikirkan oleh akal pikirenta, banci menjadi jalan, banci menjadi benteng, ya, si erbahanca Israel selamat i bas kejaran musuhna kejaren si atena munuh ia. E maka selamat kalak enda mejuah-juah seh ku bas tujun. Alu bage, situhuna arah bahan enda ate Tuhan, gelah bangsa Israel si enggo mulih bas pembuangen enda nari, semangat ia, mulihken ia ernalem man Dibata, bukan meratapi nasib keadaan, tetapi inget kai si enggo bahan Dibata nandangi Musa. Adi kesah Tuhan ringan bas Musa, maka persoalan yang bagaimanapun bisa dilalui. Nah, alu bage pesanna man kalak Israel, maka si penting i jenda, ernalemlah man Dibata. Pediatlah kesah Dibata mimpin bangsana. Alu bage, mbaru gia mulih bas pembuangen nari, lenga gia bagi ukur keadaan, lit gia gangguan-gangguan keamanan. Adi andalken Dibata, maka Dibata nge kari si erdahin, membela, menopang bangsana. Nah, enda me situhuna alu bage, iarapkenna bangsa Israel semangat i bas perdalinen geluhna. Jenari, adi i bas pengogenta Galatia 5 ayat 16 seh 26, Rasul Paulus nuriken man perpulungen Galatia, syarat guna jadi kalak Kristen, e me kap erkiniteken, beriman. Bukan menjalankan hukum Taurat 1 sampai 10 seolah-olah itu adalah karena kekuatan kita. Ndak ada orang yang mampu untuk melakukan 10 hukum Taurat secara sempurna. Bahkan saat kita menginginkan orang lain yang bukan suami atau istri kita, itu adalah sudah melanggar hukum Taurat. E maka ise pe labo ngasup ndahiken hukum Taurat. Walau pe kita harus berjuang ndahiken hukum Taurat sebagai iman nandangi Tuhan. Jadi uga carana? Carana e me alu erkiniteken man Yesus Kristus. Maka Yesus Kristus e me si tersalib, si setia sampai akhir man gunanta. Ia isalibken sebagai gancih kita si la ngasup ndahiken hukum Taurat 10 pedah Dibata. Nah, e maka adi ateta gelah banci tek man Dibata dingen berkenan di dalam Tuhan, alu kekuaten ndahiken 10 hukum Taurat, tak ada seorang pun yang mampu. Maka kita perlu penolong. Siapa itu? Yesus Kristus. Janah Yesus Kristus enggo ndahiken 10 hukum Taurat man banta. Janah Ia me tumbal kegagalan kita. Jadi, maka banci kita ngaloken keselamaten, maka teklah kita man Yesus si enggo ngasup ndahiken undang-undang Tuhan. Jadi, iman dasarnya. Kalak si erkiniteken e, maka ia ipimpin oleh Kesah Si Badia, oleh Roh Kudus. Kalak si la erkiniteken ipimpin oleh perukuren, sura-sura, kedagingan, ya. Jadi, kai kin si ipimpin oleh kedagingen? Enda lit i bas Galatia 19 ayat 21. Enda enggo biasa, ya. Lit erlua-lua, nggesuh ras si debanna, ya. Enggo kuakap sihapal kerina. Janah kalak si bage si ngikuti sura-sura daging e, nina bas ayat 21 akhir, la dat bagin bas Kerajaan Dibata. Ngeri sekali, saudara-saudara. Luar biasa. Tapi kalak si ipimpin Kesah Tuhan, yang dipimpin oleh Roh Kudus, Galatia 5 ayat 22 seh 23, ada kasih, ada sukacita, ada kelemahlembutan, ada kesetiaan, ras seterusnya, sembilan buah roh e, ya. Maka si enda kerina kita mimpin kita menyalibken sura-sura daging ras ngikutken sura-sura Dibata, maka i ja pagi Dibata, i je kita ringan. Maka enda sangat luar biasa. Nah, alu bage, perpulungen si kelengi Tuhan. Temanta sekalenda, itegu-tegu Tuhan bangsana. Ise kin bangsana e? Bangsana e, e me kerina kalak si ngikutken aturen Tuhan. Bangsa Indonesia, orang yang mengikuti aturan Indonesia. Kalak jadi bangsa Dibata, kalak si ngikuti aturen Dibata. Ya. Bangsa Dibata e me bangsa si tek ras peridiken. Ya, Markus 16 ayat 16. Siapa yang percaya dan dibaptiskan, dia akan diselamatkan. Nah, bangsa Israel ndube si enggo lemas, ya, si enggo kurang pengharapen, sabap mulih bas pembuangen nari lenga bagi ukurna, ipegegehi alu nginget Musa, ya, si enggo lit bas ia Kesah Dibata ngasup ia, ya, ngasup ia ndahiken misi Tuhan bas kegeluhenna. Ya. Bagem sekalenda pe man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan. Maka kita sebagai bangsa Dibata, kita enda lit i bas proses kegeluhen bas doni enda. Bicara la kin pe marinda lit pandemi COVID-19 enda, melala nge persoalen-persoalenta. Tambah ka pandemi enda, si erbahanca kita kerina lit erbage-bage hal si mberat si man hadapenta. Nah, i bas sada enda me perpulungen si kelengi Tuhan, sebagai bangsa Dibata, si inget dua peristiwa ndai. Kai si pemena? Maria. Tidak ada yang mustahil di dalam Tuhan. Engkau yang masih perawan bisa hamil oleh karena Tuhan dalam misi Tuhan. Engkau yang belum berkeluarga akan hamil, tetapi engkau akan Kusertai, sebab apa yang terjadi kepadamu adalah kehendak-Ku. Kira-kira bage nina Tuhan. E maka Maria ngasup ndalani suatu jalan peristiwa kehidupan si tuhu-tuhu berbeda ras pikiren doni. Tapi Maria ngasup ndahiken misi Tuhan. Ya, Maria ngasup ndahiken misi Tuhan. E maka ia hamil, ia menghadapi Yusuf, ia menghadapi keluarga. Tapi akhirna kerina enda ilewatina. Em adi ipimpin Kesah Si Badia. Perpulungen si kelengi Tuhan, apakah Maria setelah mendapatkan pimpinan Roh, kuasa Roh, makin kaya, makin hebat secara dunia? Tidak. Maria tetap Maria. Dia keluarga sederhana sampai kepada kematiannya. Ya. Tetapi Maria kaya di dalam Tuhan. Maria menjadi inspirasi, menjadi teladan dalam kesetiaan man banta seh bas paksa enda. Enda me kalak si pimpin Kesah Si Badia. Musa si pimpin Kesah Si Badia mampu membawa bangsa Israel yang tegar tengkuk, ya, keluar dari perbudakan di Mesir. Mampu menjalani suatu jalan yang tak mungkin secara akal manusia, Laut Teberau menjadi jalan bagi bangsa Israel. Mampu guna naruhken bangsa Israel seh ku bas tanah perjanjian, walau dia hanya melihat dari kejauhan. Perpulungen si kelengi Tuhan, em kalak si pimpin Kesah Si Badia. Tek kita Maria ras Musa masuk ku bas Kerajaan Dibata. Kegeluhenna menjadi berkat. Bagem sekalenda kita kerina, kuasa Yesus sama dahulu, hari ini, sampai selama-lamanya. Ibrani, Heber, pasal 13 ayat 8. Ya, Ibrani 13 ayat 8. Kuasa Yesus sama dahulu, hari ini, sampai selama-lamanya. Kuasa Kesah Si Badia sama dahulu, hari ini, sampai selama-lamanya. Bage ka nge iarapken maka kuasa Tuhan e siandalken bas kegeluhenta. Taat kita bagi Maria, taat kita bagi murid-murid, taat kita bagi Musa. Ya, man Tuhan, bukti taat e teridah arah kegeluhenta. Apa itu? Buah-buah Roh. Ya, buah-buah Roh. Jadi, alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, adi kita taat man Dibata, teridah arah buah-buah Roh. Lit kekelengen, lit keriahen, lit kemalemen ate, lit kesabaren, dalankenna perbahanen si mehuli, mehuli ia setia, meteruk ukurna dingen ngasup engkuasai diri. Enda me buah-buah Roh. Jadi, sicidahken, adi payo kin Kesah Dibata lit bas kita e, maka enda me buah-buahna. Nah, Alu bage perpulungen si kelengi Dibata, maka la banci lang, ya, kuasa si Dibata si terjadi man murid, si terjadi man Maria, si terjadi man Musa, em si ngarak-ngarak kita i bas pergumulenta i bas zaman enda, i bas kita menghadapi COVID-19 enda. Ise pe kita, kai pe dahinta, perpulungen si kelengi Tuhan, adi Kesah Si Badia siandalken, maka e me si nemani kita. Hukum Paskal. Hukum Paskal nina bagenda, "Jika pada zat cair diberikan gaya, maka gaya itu dengan cepat sekali menyebar ke mana-mana." Jadi gaya yang ditaruhkan ke dalam air, ya, dia akan menyebar ke mana-mana. Bage kang adi Kesah Si Badia e lit bas kita, maka dia menyebar dalam pikiran, perkataan, dan tindakan kita. Hasilnya adalah buah-buah Roh nampak dalam kehidupan. Janah enda me si terjadi man Maria ras bage pe man Musa, sehingga dia menjadi berkat bagi bangsa-bangsa. Dage bagem kita kerina pe perpulungen si kelengi Tuhan, tandana maka Kesah Si Badia sialoken, maka harus enda lit kuasa teridah bas kegeluhenta. Mari siandalken Kesah Tuhan, Roh Kudus memimpin kita dalam zaman kita ini, melewati Laut Teberau, menghindari, melawan musuh-musuh, ya, yang mengejar-ngejar kita COVID-19, andalkanlah Tuhan, andalkanlah Roh Kudus, maka kita akan bisa menyeberangi Laut Teberau zaman enda. Me amin ninta kerina, ya. Ya, jadi semoga Tuhan Yesus memberkati kita. Saja sekali enda la siban LPS Lakon Persadan Si Badia, bahwa Lakon Persadan Si Badia enda la iban erkite-kiteken situasinta bas zona merah, ya. Amin pe enggo lit surat bas Moderamen nari, maka rikut situasina banci siban nina, tapi enda bas ingan-ingan si banci mengikuti standar kesehatan ras i bas zona si hijau, ya, enda banci. Tapi zona merah, tentu kap kami perlu denga siukurken ras-ras. E maka sabar kita kerina, jangan menuntut, jangan saling menyalahkan, tapi sabar kita, ya. Enda enggo sidah lit, katakanlah semacam lampu hijau, lampu kuning atau lampu hijau dari pemerintah, usaha MUI dan PGI, gelah banci kita mulihi kebaktin bagi biasana, tentu dengan protokoler, dengan standar kesehatan si iaturken pemerintah. Adi enda kari enggo terjadi, maka banci kita ras-ras lakon persadan si badia. Jadi bagem, perpulungen si kelengi Tuhan, mari dage bas kegeluhenta, i bas Pentakosta enda, Kesah Si Badia enggo nusur i bas ribuan tahun yang lalu, 2000 tahun yang lalu lebih kurang, janah Kesah Si Badia e me si nampati kita, nemani kita, berkarya dalam hidup kita. E maka, marilah kita taat ras setia man Dibata, ikutken katana, gelah Roh Kudus, Kesah Si Badia erdahin, si memampuken kita menjadi saksi, si nemani, si menolong kita menjadi berkat dalam kehidupan, bahkan bersyukur menikmati kehidupan. Tuhan Yesus masu-masu kita kerina, ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, pasu-pasu kataNdu si seh man kami, gelah kami enda nggeluh gia sebagai bangsaNdu bas zaman enda, melala gia rengket torih, melala gia tantangen-tantangen, Laut Teberau, musuh-musuh si mengejar kami, bage pe ntah kai gia persoalen si hadapi kami, tapi adi Tuhan ras kami, maka la kami mbiar, sabap kuasaNdu si menopang kami, nemani kami, menolong kami, memberkati kami, melindungi kami. I bas AnakNdu Yesus, temani ras pasu-pasu kami, pengasup kami ndalanken kataNdu. Amin.